Okej. Rafał, masz 1 punkt. I ty też masz 1 punkt. Bierzemy dla ciebie przeciw, trzymaj. Czekaj, Rafał, przekaż teraz komuś. Masz 1 punkt. Kto teraz? Jak masz na imię? Uwaga teraz, Wojtek! Uwaga! Walczymy, ale ostrożnie. Kto zrzuci mango? Rozpadło. Dobrze, masz 1 punkt. Kto kolejny? Proszę bardzo. Ty też masz już 1 punkt, także uwaga. Może się uda mieć 2 punkty. Walczymy. Uwaga, uwaga, jak na szybko. Okej, komu pierwsze spadło? Ty masz już 2 punkty, wygrywasz na razie. Kolejnego przeciwnika proszę. Uwaga, uwaga. Ty masz 2 punkty. Kto kolejny się zmierzy? Ty masz 1 punkt na razie. Punkt na razie. Uwaga. I nie możesz zrzucić mango swojego, musisz przeciwnikowi zrzucić. Tak, jak szermierce, uwaga, no. Dobrze, masz 1 punkt, ty masz 1 punkt, ty masz 1 punkt. Nie, jeszcze raz nie można. Kto jeszcze? Kto nie był? Kto jeszcze nie był? Byłeś? Na razie wygrywasz, przypomnienie. Wojtek na razie wygrywa, uwaga. To jest tak, bardzo tak. Dobrze, masz 2 punkty, tak? Nie, dopiero 2 punkty, tak? Dobrze. Ty też masz 2 punkty. Czy ktoś jeszcze nie był? Nie byłeś? Jak nie byłeś jeszcze, proszę. Pamiętaj, masz 2 punkty. Dobra, czyli na ty 2 i ty 2. Uwaga. Próbujemy. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzajcie. Uwaga, uwaga, uwaga. No. Dobrze. No to i taki trik kolanem, ale okej. Dobra. 3 punkty, 2 punkty. Czy ktoś jeszcze? Kto nie był? Uwaga, bo tu już zwyciężył 3 razy, także musisz zrobić, żeby jemu upadło. Dobrze, masz 3 punkty, ale oddajesz dalej. Kto jeszcze nie był? Nie byłeś? To trzymaj. Dajcie.